bahagia. Di zaman dahulu kala, di hutan Papua, hiduplah sepasang burung coklat. Bapak burung coklat selalu mengeluh tentang burungnya. Menurutnya burungnya sangat jelek. Dia iri kepada temannya yang berbulu hijau. Saya ingin bulu yang indah seperti burung hijau. Bulu mereka sangat indah, tidak coklat seperti saya. Bulu saya sangat jelek. Sayang, kau harus bersyukur dengan bulumu. Dengan bulu seperti ini, manusia tidak tertarik kepada kita. Jadi mereka tidak akan memburu kita. Lalu Bapak burung coklat datang menemui Dewa Hutan. Dewa Hutan, mengapa kau memberikanku bulu coklat? Dapatkah kau memberikanku bulu yang indah seperti burung hijau? Dengarkan aku, burung coklat. Saya dapat mengabulkan permintaanmu, tapi itu akan membuatmu tidak bahagia. Bagaimana mungkin? Bulu indah adalah impianku. Aku pasti bahagia. Baiklah, warna apa yang kau inginkan? Aku tidak ingin satu warna. Aku ingin banyak warna seperti pelangi di langit. Lalu berubahlah warna bulu burung coklat menjadi warna-warni sesuai permintaannya. Dewa Hutan, tolong berikanlah aku nama yang baru. Namamu bukan lagi burung coklat. Sekarang kau adalah Cendrawasih, burung cantik dari surga. Tapi ingat, bulu cantikmu itu akan membuatmu tidak bahagia dan akan membawa bahaya bagimu. Hati-hatilah. Sayang, ini aku, suamimu. Tidak. Suamiku tidak sepertimu. Bulunya warna coklat. Bapak burung coklat berusaha meyakinkan ibu burung coklat bahwa dia adalah suaminya. Kamu sangat bodoh. Dengan bulu seperti itu, manusia akan memburumu. Bagaimana jika mereka mengambil anak kita? Sekarang pergilah dari sini. Hidup kami dalam bahaya jika kamu berada di sini. Bapak burung coklat sangat sedih. Dia tahu dia telah membuat kesalahan yang besar. Dia pun meninggalkan rumahnya. Lalu dia sadar bahwa bulu cantiknya mengambil kebebasannya karena manusia berlomba-lomba membunuhnya. Dia juga kehilangan keluarganya. Dia merasa sendiri dan kesepian. Dia telah menjadi burung cendrawasih yang tak bahagia. Tamat. Hikmah dari cerita ini adalah kita harus bersyukur apa yang kita miliki, dan itu yang akan membuat kita bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.